Сьогодні ми навчимося правильно говорити заперечну форму дієслова в минулому часі, в англійській мові. Саме тут дуже часто ламаються багато учнів, бо в теперішньому часі наче все просто. I don't go – я не йду. I don't want – я не хочу. I don't need – мені не треба. I don't have – я не маю. Але що відбувається, коли ми говоримо про минуле? У минулому don't більше вже немає, не працює воно. У минулому don't стає I did not, або коротко I didn't. І получиться так. I didn't go, я не ходив. I didn't want, я не хотів. I didn't need, мені не треба було. I didn't have, я не мав. І тут важливо зафіксувати одну просту, але ключову річ. Слово didn't уже само по собі показує, що це минулий час. Тому після didn't ми більше не міняємо дієслово. Ми завжди залишаємо його в простій формі. Go, want, need. Тобто маємо I don't go, I didn't go. I don't want, I didn't want. I don't need, I didn't need. I don't have, I didn't have. І сьогоднішня пісня, власне, побудована так, щоб це правило вбилося на пам'ять назавжди, через повторення. І тому ми будемо співати. I didn't fade. Я не зник, я не згас. I didn't lose. Я не програв, я не втратив. I didn't fear. Я не боявся. I didn't fall. Я не впав. І так ми будемо багато разів чути I didn't, повторювати його, вживати ці фрази емоційно, і саме так граматика перестає бути сухою теорією, вона стає живою мовою. Тому зараз переходимо до пісні, слухаємо уважно, повторимо разом і на практиці закріплюємо заперечну форму минулого часу. I didn't. Above me softly sang. Power grew in every pang. I didn't doubt the dawn would stay. I built my world in my own way. I didn't fade, I didn't break, I didn't lose the steps I take. I didn't fear the endless night. I didn't fall,
softly sang.